channel YouTube Aceh Explorer. Billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma wa fahma wal hikna bis salihin. Wa a'laha an-nafsiyah, thummal badaniyah, thummal kharijah. Fal kharijatu akhassuha. Wal malu min jumlatil kharijat. Wa adnaha ad-darahim wad dananir. Fa innahuma khadimani, wala khadima lahuma. Wa muradani li ghairihima, wala yuradani li zatihima. Di likot ka lheueh bicarakan, inti dari kehidupan adalah untuk mencapai kebahagiaan akhirat. Untuk mencapai kebahagiaan akhirat, han tercapai kecuali beuna perantara, yaitu beuna penunjang sebagai fasilitas untuk modal geutanyoe bahagia akhirat. Penunjang untuk jadi modal dalam tacapai kebahagiaan akhirat na lhée. Pertama, modal yang berkaitan dengan jiwa dan hati. Yang kedua, modal yang berkaitan dengan badan. Modal yang berkaitan dengan hati, semacam peureulée ileumé dan beujroh akhlak. Modal yang berkaitan dengan badan, lagée sehat dan sejahtera. Saboh teuk nyang keulhée modal nyang di luar diri manusia, kon até, kon badan, yaitu hal yang berkaitan dengan luar diri manusia, teuh lagée harta dan bermacam asbab-asbab pendukung untuk pencapaian kebahagiaan akhirat. Dari lhée boh nyan, hal yang paling inti dan berharga dalam pencapaian akhirat adalah an-nafsiyah, hati, jiwa. Nyan inti. Karena nyan menjadi penilaian. Karena trok uroe akhirat pun geupeugah, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Uroe nyang hana lé bermanfaat harta, bermanfaat aneuëk. Nyang na bermanfaat adalah hati yang salim, até nyang sejahtera dari penyakit-penyakit até. Kemudian, modal yang kedua untuk modal pencapaian kebahagiaan akhirat yang berkaitan dengan badan, itu kesehatan badan, kekuatan badan, badan nyoe tanyoe normal. Yang keulhée yang paling rendah, yaitu yang di luar dua nyan, yaitu harta dan segala sebab-sebab faktor pendukung yang lain. Fal kharijah akhassuha. Maka yang di luar badan manusia, baik harta atau faktor lain, manusia-manusia lain, pendukung dan yang lain, nyan modal yang paling rendah. Lingkungan, pergaulan, harta, nyan adalah modal yang paling rendah, peureulée modal. Karena manusia untuk gét jroh na modal akhirat butuh lingkungan yang gét, butuh pergaulan yang gét. Tetapi atra nyan mandum adalah di luar diri manusia. Butuh modal harta, beuna ekonomi. Wal malu min jumlatil kharijat, dan harta daripada jumlah segala yang di luar diri manusia. Yang namanya harta. Harta yang menjadi kebutuhan udeb manusia. Wa adnaha ad-darahim wad dananir. Dan sekurang-kurangnya kharijat itu dirham dan dinar. Péng. Jadi, dia péng. Ini yang paling rendah kebutuhan saadah akhirat. Butuh memang, tapi paling rendah jih. Tanda jih meunoe. Meutanyoe na péng, hana makanan, keupeue péng? Oh, peugah taneuk bloe beusoe, na péng, hana beusoe. Nyang pih han jeuet cit, hana peue tabloe. Nyang droe péng nyan sangat jauh jalur manfaat keu diri tanyoe manusia. Nyoe berkaitan ngon kebahagiaan akhirat tapi. Até keuneuk peugah peue? Kehilangan modal harta nyan sebenar jih bukan segala-galanya di dalam pencapaian kebahagiaan akhirat. Modal yang paling inti hati, pribadian. Sabab modal jih nyang gampang tangani, tapi nyoe berkaitan pencapaian kebahagiaan akhirat. Kon masalah pencapaian nafsu duniawi. Untuk persoalan kebahagiaan abadi di akhirat. Tapi faktor pendukung, tapi deretan jih jauh. Fa innahuma khadimani wala khadima lahuma. Karena bahwa keduanya, dirham dan dinar, nyan inoe takheun péng yue, alat tukar. Itu khadim keduanya dan tidak khadim bagi keduanya. Jih pelayan. Pelayan yang menghasilkan yang lain. Jih melayani kepentingan yang lain. Wa muradani, dan dimaksudkan bagi li ghairihima, bagi laén keduanya. Jih kon maksud li zatih, tapi tujuan jih keu peue laén. Karena tujuan keu peue laén peureulée péng. Ha, meuseu na peue laén hana péng jeuet cit. Lagée geutanyoe meunoe, untuk peureulée tabloe makanan, peureulée péng, tujuan keu makanan. Meuseu seandai jih makanan ka na, hana peureulée lé. Oh, peureulée keu bajée, hai peureulée péng, ka na peureulée keu bajée tatôk urat. Meuseu adak hana péng ka na bajée, ka hana peue-peue cit hana péng. Ka hana bahaya. Keu jih hana maksud li zatih. Wala yuradani li zatihima, dan tidak dimaksudkan akan keduanya bagi diri keduanya. Izin nafsu hiyal jauharun nafis. Karena bermula nafsu itulah jauhar yang bagus. Nyang ubé buet jiwa manusia nyan nyang hal yang paling berharga. Sesuatu yang paling berharga nyan keuh hati manusia. Roh. Ha? Artinya jiwa tanyoe manusia nyan yang paling berharga. Nyan lagée uroe nyoe meusti jih. Nyang na bak sidroe ureuëng, na nyawöng, até na roh, na harta, na badan. Nyang lhée nyan peue nyang paleng meuyum? Na roh nyoe bah cok nyawöng mantong asai na harta, jeuet. Tusut nyawöng hana peue-peue, asai na aki. Ureuëng hana gaki. Hana peue-peue, ilôn peureulée aki neucok nyawöng keudeh. Na meunan? Taakui atau hana akui, nyang paleng tapeurtahankan nyang beurharga keu geutanyoe nyawöng. Sehingga bak tapeuseulamat nyawöng, apapun tatem korbankan. Nyoe payah jok harta mandum, asai peuseulamat nyawöng. Cok ju keudeh. Asai ilôn bék maté ku. Ureuëng duek ék kriet jeuet, tapi bak até keuneuk teusut nyawöng, nyoe resiko teusut nyawöng, nyang geutem peuteubiet harta untuk peuseulamat nyawöng. Man, karena teungoh na nyawöng teuntang meuyum that harta. Gée ureuëng peugah pih rukok, ilôn mangat hana bu ngon hana rukok. Hai nyoe, rukok lom deuk tu. Teungoh troe teutab peugah ya nyoe. Ci peutheun deuk. Bék bi sapeue lhée uroe. Keu ureuëng nyan nyang peugah-peugah meunan. Ha, rukok hana, makanan hana, lhée uroe bék bi sapeue. Nyoe piléh lagée. Pun cok rukok mantong. Ilôn hana peue-peue, ka pantai, ka pantai hana bu. Leumoh that. Nyang peue tapiléh? Barô deuh nyang peuseulamat tanyoe ngon makanan. Man, haba bunoe teungoh troe, ayeh laén ceurita. Teungoh troe peutaba, peue bu, peue rukok, ilôn gét hana bu. Hai nyoe keuh. Ya beuna ka nyoe. Hana peue-peue bu tadi rukok beuna. Nyoe meunan cit. Teungoh uroe nyoe, nyoe teuntang peunteng dak harta, peunteng peue laén. Pakon? Karena gohlom trok bak saboh kondisi nyang beutôi-beutôi tanyoe sadar bahwa nyang peunteng adalah hati. Nyang peunteng adalah roh. Jeuet tasadari roh hana gét akhlak, tamujahadah, tapeugah akhlak teuh. Nyan leupah jai pahala. Apabila talakukan nyan ikhlas karena Allah. Karena nafsu dianya itu jauhar, dia permata yang paling bagus. Al-matlubu sa'adatuhuma, yang dicarikan kebahagiaannya. Ya, yang peureulée berbahagia hati, jiwa. Jadi yang dicari kebahagiaan jiwa, hati. Adak lam donya nyoe meunan cit. Yang penting seunang até. Ya kan? Ureuëng na péng até hana seunang, hana bahagia cit. Artinya nafsu nyan mantong menguasai. Mujahadah ilée. Mujahadah ilée phon nyang item-tem ilée. Geutahu kheubiri. Hase spontan didik ilée jih.